Aprangsi Ingdeng Po EPSLC Foundation Katalon Ponjelong reception committee lo nilitum hila pen nilitum reception committee pen kaduk kowe Karbiang Long atok anu lapen NC Hills lapen Borolen angkang arat tumpan antame nilitum reception committee hoi pen labang so Katalon long nang cerap cetudun fokusin itu alang litum pan jeneng ripon lo kasi labang so program non January 21st arni lo pinige 19 January lo non arni siwet lo so pilon de labang so Katalon iltum dak kido ponji arni lo asila so long reception committee pen bangke niltum un an ke chisik sedang pon et lo basi niltum te tek pon long lo non asap o ison soni hor chisik nangi dolang latamen niltum piniar ni kang sam la pen pena bataban niltum tang pon thai bu basi niltum reception committee pen ke Karbiang Long angkang piarat teman dapat sini pon lo. Ne ko na muluk cetong la bang so mai lang. Nilitum matha lo je labang su Katalon long Ingdeng Po long bangke menang ana muluk cetong i basi nilitum sini pon constituency sipen bang suri sile bang sita suring koirat trok ke itum dagdo lapen Borolen pen bangji lapen Plain District pen itum tribe satung bangji Tiwa Garo Demasa lapen NC Hills now Demahasau lapu penda nang cetong nin pansi nilitum han birta nang palelo nasi approximately suri tongkep mulu gadak cetong regi busi nilitum mathapon Katalon ponlong ji la bangke ladak dongkampi aklam lo lake West Karbiang Long la homosti ke bitung lo masih puri pon lo nasi la solong alir acam mate alon nang pidunji dak ilitum Karbi tumdet pukali Garo tumdet pukali Tiwa tumdet pukali Demasa tumdet pukali sitame ilitum pen angtanga district Boro tumtai tumlong nang cetong dunji Bonsu tumson Boro student Boro National Student Union tumatang cetong dunji lapen Tura pen dame Garo National Council isi regional political party alang tumtang cetong dunji kusindahan birta nang pilo lapen itu East Karbiang Long pen Chekoinot Nagaland State Long regional party do alang itum tame Rising People Party alang litum ta RPP alang litum tame nang cetong dun unji pan bor ipo bosilang ithan pon sitame Election Commission of India pen hala assembly election kapang alam kapang dak lam haido sitame lang litum un an kinang cetong dun po bosi assurance nam hanang pilo tapen Meghalaya khasi leaders tum mangji tapen Mizoram pen tame isi political party do hadak PC People's Conference Party alang litum tame nakistong ni pan bor ipo basinan insurance ang pila kasi kaduk kowe ilitum North Eastern State ket county pen tame representative dopo basi nilitum ning pepon lam tapelo non ke bangji ar koi inkorai siarni ilitum APHLC made kachini hilo jakong to party abang litum ningkan phok pleng ke chok labang so ningkan phok pleng ke chok along abang ke kaduk obe Karbiang Long arat an mate kheisu ben jenglok itum tribal arat an tame labang suarni bangke son surya sai le do kusame labang suarni asai chi open labang suarni na ke bang pedi phansi ni hin chuni rilo lapen ilitum labang so ahut ilitum ke bangi lake ilitum along North East angkang along akit hegiding atum alang itum si bang pe ilitum ahok pet alam ilitum tribe atum ilitum inglong arat ko son sik itu kit hak nangjima ilitum majak kong kachini jia phan ko tang ten ilitum labang so 5 foundation de EPSLC arnia mai ki bi pon along nang ten ni pusi ilitum dongkamukam EPSLC atim pen ilitum pen ilitum hanan chuni rilo ten si wang pu pusi nili hin pen tan ilitum han ninga klong pen chokhalo tang ten nang li la EPSLC song long ko PR tu ni nili bangke aprangsi nili bangke dongkamukam town area EPSLC team along lamjai sarpu made spokesperson